Para lang sa'yo, kanta. Ang awit ng aking puso, sana'y mo. Anong gusto mo? Ha? Kanta ka na lang. Salamat. Reko. Salamat. Kanta ka. Kanta ka. Hala. Ay, aray ko. Ano na. Ay, aray ko. Nagkiat. Ay, aray ko. Nakiliti ako. Aray ko. Ay, aray ko. Nag-toothbrush ka? Aray ko. Oh, picture tayo, picture. Ay, mali. Ay. Picture tayo. Dali na. Hindi ko gulo-gulo ba, uy? Wah. Stand up. Stand up. Ching. Ay, yun! Stand up! Hala, nag-dance! Hala, adudu. Dali, kanta! Ha. Dance! Sige na, dance ka na. Oh, grabe, oh. Ang galing naman yun, eh. Sige. Adudu. Da. Ahaha. Wow, grabe. Yung luningning. Pasok! Mag-birthday ka na. Hindi mag-birthday. Paano mag-birthday? Oh, grabe. Ulit, mag-birthday. Mag-birthday ka na. Sige na. Oh, grabe. Birthday pala yun, birthday. Adudu. Adadada. Ahaha. Adudu. Sige. Adadada. Ahaha. Kanta. Point to the east. Point to the west. Kanta lang. Sige na. Kanta ka na naman. Sige. Boom tarat ka na lang. Boom tarat. Boom tarat. Tararat. Boom. Boom tarat. Boom tarat. Tararat. Boom. Itaktak mo. Taktak mo. Itaktak mo. Itaktak. Tarak tak. Ay, muli! Bakit? Saan? Pumunta! Adudu. Adadada. Count na lang. 1, 2. May kaiyang. Anong message mo kay mama? Sige na. Sige mo, mama. Mama na. Ano sabihin na? Ay! Kay kabastos na bukong. Ado!